Ӧӧркі Чӧп президиумының 11 ноябрьда ирткен чыылиина хазых министрінің орынҷызы Александр Стреленко республикада чуртапчатхан улуғ частығ кізілерге социальнай хабазығ пирердеңер закон проектін сығарған. Мында льготалығ улусха полызығны алғытсалардаңар чоох парған. Ӧӧнінде стоматология киреенде. Амды чазы читіп, тынағға сых парған чонға тимір тістерні тикке иттірер оңдай полар. Мының алнында ол имнег страхованиезінің полызығларына кирілбеҷең. Тіс иттірерге тиісчедерін онҷа алай анаң даа кӧп тус сағирға килісчең. Пір чылда 2000 чіли кізінің сағызы толдырыл парҷаң. Льготалығ чонның кӧбізі тезін сағып полбин паза пос кӱзінең тіс иттірерге сыданмин ідӧк наныбысчаң. Тес илееде ӱр полған, ноға аннаңар ол тоғыста тіс итчең подготовка, ниме, ахсының же подготовка анда, депульпация, анаң имнирге, ниме, ол кірілбеҷең. А кізілерге, улуғ кізілерге най аар, ол кӧп чирде ол ахчаға килче, аннаңар, ниме, улуғ тес полған. Пістің Ағбанда 44 ле процент тігі чылда иділген, кемге иділерге кирек полған. Пазағы чылдаң пасти тес табырах читер. Тимір тістерге республика бюджетінде 66 миллион салыл парған, пӱӱлгізінең 12 миллионға кӧп. Ӧӧркі Чӧптің 33-ҷі сессиязында депутаттар пу закон проектін кӧбізі ӱннең чарадыбыстылар. Наталья Табакова, Антон Новожилов, хабарларға.